Предприятисем те фронт ыйтӑвӗсене тивӗҫтерессипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Куславккари автофургонсен комбиначӗ, сӑмахран, ҫӗр валли кузовсем, сирпӗнекен япаласем турттармалли тата ытти ятарлӑ хатӗр туса кӑларать. Халӗ кунта ҫӗнӗ производство цехӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӳтӗлев предприятине ҫитсе килчӗ, унти майсемпе паллашрӗ. Кунтах республикӑри машин тӑвакан отрасль кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ цехра кузов фургонӗсем пуҫтарса хатӗр техника туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсене чылай тӗлте усӑ курма пулать. Ҫав шутра автофургон, куҫса ҫӳрекен лабораторисемпе мастерскойсем, вахта автобусӗсем тӑваҫҫӗ. Газ, КАМАЗ, Урал тата ытти пысӑк машин никӗсӗ ҫинче калӑплаҫҫӗ. Ятарлӑ техника нефтьпе газ уҫлакан, тимӗр кӑларакан предприятисене кирлӗ. Ҫар тата йӗркелӗхе сыхлакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтересси те тӗп вырӑнта. Калӑпӑр, ҫак техникӑна завод чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствипе шутласа кӑларнӑ. Вӑл ҫӑлавҫӑсен машинисене пӑхса тӑма тата юсама пулӑшакан мастерской. Ҫакӑн пек 18 комплекс кӑларма патшалӑх килӗшӗвӗ тунӑ. Ҫарта тӗрлӗ хатӗр вырнаҫтармалли гунгсем чылай калӑплаҫҫӗ. Сирпӗнекен материалсем турттармалли техника тума пуҫланӑ. Ҫак цехра чӑн малтанах ытларах ҫар валли тӗрлӗ енлӗ фургонсем туса кӑлараҫҫӗ. Паллах, ҫак вӑл паянхи вӑхӑтӑн уйрӑмлӑхне кӑтартса парать. Мӗншӗн тесессӗн куратпӑр ӗнтӗ эпир ятарлӑ ҫар операци вӑхӑтӗнче пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче тӑвакан тӗрлӗ енлӗ вооружени хӑйӗн хӑйӗн усӑллине кӑтартса пама пултарчӗ. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫакна курса тӗрлӗ енлӗ ҫӗршывран килнӗ ҫар специалисчӗсем пирӗн патӗнче тӑвакан тӗрлӗ енлӗ продукцине, фургонсене те самаях хӑйсене илсе вӗсене хӑйсен ҫарӗсене пуянлатасшӑн. Ҫӗнӗ цехра икӗ лини ӗҫлет. Кашнинчех сӑрламалли тата кузов ҫирӗплӗхне тӗрӗслемелли камерӑсем пур. Виҫӗмҫул комбинатра виҫраллӑ фургон туса кӑларнӑ пулсан малашне уйӑхне 120 техника пуҫтарма тӗллев лартнӑ. Цеха предприяти промышленноҫа аталантармалли фондран илнӗ грант пулӑшнипе туса лартнӑ. Патшалӑх тӑкаксене саплаштарма 2 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Куславккари комбината 1931 ҫулта уҫнӑ. Анчах 2005-мӗшӗнче вӑл ҫука тухнӑ. Цехӗсене автофургон предприяти туянса ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Производство лаптӑкӗ халӗ 20 пин тӑваткал метр йышӑнать. Ҫав шутра чӗрӗк пайне нумай пулмасть хута янӑ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ятарлӑ техника завочӗ 2 миллиард тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Предприятире ӗҫлекенсен йышӗ те ӳснӗ. Кунта 315 ҫын тӑрӑшать. Ҫывӑх вӑхӑтра 500 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Производство цехӗсем аталаннипе пӗрлех кунта вӑй хуракансене лайӑх майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Шалу укҫине тӑтӑшах ӳстереҫҫӗ. Халӗ рабочисем апатланмалли столовӑйне ҫӗклеҫҫӗ. Ҫак завод аталанни, паллах, вӑл темиҫе япалана кӑтартса парать. Пӗрремӗш ку ӗнтӗ ҫак Куславккари автофургон комбиначӗ хӑйӗн унчченхи питӗ сумлӑ ятне каялла тавӑрни вӑл, паллах, савӑнтарать тата малалла та ҫак предприяти питӗ хастарӑн утма пултарнине кӑтартса парать тесе шутлатӑп эп. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек кӗске вӑхӑтра ҫакӑн пек пысӑк цеха туса пӗтерсе ӑна хута яма пултарни ку ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗнче тата Чӑваш Республикинче промышленность политикине тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫа кӗртес енӗпе пулӑшу меслечӗсем лайӑх ӗҫленине пӗлтерекен япала тесе шутлатӑп. Юлашки вӑхӑтра промышленноҫа кӳрекен патшалӑх пулӑшӑвӗ самай пысӑкланнӑ. Пӗлтӗр республикӑри предприятисене 7 миллиард ҫурӑ тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Машин тӑвакан тытӑм Чӑваш Енри, Мускаври тата Липецк облаҫӗнчи 20 ытла предприятине пӗрлештерет. Урӑх ҫӗршывсенчи компанисем кайнӑран пирӗннисен ҫак майпа туллин усӑ курмаллине тепӗр хут палӑртрӗҫ канашлура. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Юрий Марков.